Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Mataka vou, matanisiga cila mai. O Valaua ga e rau tu mai wai. Au qai tu ka vakararai, au sa loloma kia tu lomai. Mai na igani kei Manuku drau bula mai. Biu ko Valolo meu gole yani ki wai. Watu mamaca na vale ni cina mai na silai. Ki na imawi meu rai ki wai, ucu na vakaba sa rairai. Ki na imatau na koro ko Suva sa rairai. Au sa lami au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka masi mai na. Au sa lami au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka masi mai na. Sa na dua dina na siga ni kilu vinaka edai. Totoka na draki qai maravu tu na wai. Au qai tu ka vakararai na siga ni sa katakata mai. Na kau kosa tu na meu sili mai edai. Na imawi ki vanua meu rai lesu qo. Na nubi ratou na weka qo dina mai noqo. Buka se rairai bokono, ratou se sogosogo vei buto. Dou sa yadra, dou sa bula vinaka qo. Au sa lami au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka basi mai na. Au sa lami au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka basi mai na. Mataka vou, matanisiga cila mai. O Valaua ga e rau tu mai wai. Au qai tu ka vakararai, au sa loloma kia tu lomai. Mai na igani kei Manuku drau bula mai. Sa na dua dina na siga ni kilu vinaka edai. Totoka na draki qai maravu tu na wai. Au qai tu ka vakararai na siga ni sa katakata mai. Cakau kosa tu na meu sili mai edai. Au sa lami au e loma ni tatali na guvi ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka basi mai lagi. Au sa lami au e loma ni tatali na guvi ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na buka basi mai lagi. Mai. Au qai kila ni ko sa vauci tu, lomaqu e tarogi au. Toso se suka me tu wawa, yaloqu sa mate vua. Davodavo vakawaqa ni verata. Tovo tu mai e noqu vakasama. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka. Gadreva tiko mada ga meu na cavuta tiko mada ga e dua na vosa ni kere veivosoti lailai vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ena kena sagai tiko ga me vinaka na noda rau veiraici. Ia sa vakavinavinakataki vakalevu ni sa qai rawa ena dua na gauna lekaleka sa oti. Sivi keda na 3 ena 28 miniti, au Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi. Bula vinaka na wekaqu, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qai vola toka mai nomuni veinanumi ena sere, ena nodatou vatavata vakarautaki, kevaka o ni sa sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Sa cavuti saka tiko yani vakavinavinaka. Vinaka sara vakalevu na bula, vinaka vakalevu ni rawa ni da mai sema tale ena dua tale na yakavi ni nodatou veitokani. Me yacova sara tiko yani na 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ya na gauna Mereke vei keitou ena Muaira kei Mereke ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko nomuni sema tiko mai na wekada mai noda vanua lomani o Viti, ni sa bula vinaka. Duidui na itavi vakayacori tiko na gauna oqo. Keitou e smile sara tu ga mai Vadinamati, Adi Matanisiga, sa qai koya toka ni vakamalua me lai dromu yani Dakuimalolo ena yakavi vinaka nikua. Ia edatou na veitokani tu yani vata kei Adi Matanisiga me yacova na gauna sa lai dromu kina. 7 na kaloko sa na dromu tale ga kina Matanisiga vei keitou e Mereke. Au nuitaki ni se bera ni vaka kina mai na noda vanua lomani o Viti. Ka da veisivi tiko ena 5 na aua. Ia, vica sara na veika lelevu ena vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo. Na itavi duidui eso cava mada o vakayacora tiko na gauna oqo. Sa vakasavui tu ena vakabula, na vakayadra, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei Amania Seru, bula vinaka. Vakatale ga kina vei brother Bill Uqeuqe, vinaka sara vakalevu brother na sema tiko mai na Matavi Davu. Vakatale ga kina vei Qorineasi Lawe, Miriama Nabainivalu, ni bula, bula vinaka. Bogi Ono Jona, nanumi tiko na sasamaki tiko na valenibula mai Rakiraki. Era nanumi na sere tarava na valenibula. Vakabibi tiko ratou na staff, ratou vakasasaqa tiko na kedra ivakasigalevu ena gauna oqo, ni sa bula vinaka. Vakatale ga kina vei Sanjay Khadka, Kendru tiko na turaga oqo ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei Waisea Bushanti, sarasara tiko mai Labasa, LA, Labaraska, se cava beka na yaca eratou dau kilai tiko kina. Ia na kena itikotiko vakaturaga mai Wasavulu, ni bula vinaka. Na marama na Tui Labasa kei na lewe ni koro taucoko sara o ni duavata tiko mai. Se na veikoro taucoko sara tikina o Labasa, e loma ni yasana vakaturaga o Macuata, na itikotiko vakaturaga mai Caumatalevu, na Taukibola Tagane, kei na kena veikoro taucoko sara era dau tukuna tu o Labasa na koro ni Senirosi e dina. Ia sa vakasavui tu ena vakanuinui vinaka vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai Labasa na kauti keda ki na kena ciri voli na veitalanoa. I Koro Ailadi, ni sa bula na turaga marama naita, qo na Ovulavula ni Delaidulevi, a start tu mada ni vakamalua kedatou. Bula Mrs Nanovo. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Tucake mada mai. Taura na ligaqu. Me daru sa na vau. Vosa ni yalayala. Kerea edaidai. Me kua ni yala ga e ke. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Au domoni iko dina. Na dodomo au maroroya. Na veikilai tawamudu. Na marau ni yaloqu. Isa na watiqu. Me kua ni yala ga e ke. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Sa i kemuni. Noqu daulomani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na mata ilawalawa na 128 ya vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au dau rogoca tiko ni dau liutaka tiko e dua na turaga ni Yasawa, yacana o Jone Tuiteci. Ex-Marist na cauravou oqo. Dau kilai vakalevu sara na buturara ni veivakamarautaki ena noda vanua. Tuiteci, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena veiyakavi. Eratou na nomudou mata ilawalawa na 128. Sa vo vei keda 12 na miniti me 4 na kaloko, Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Oti e vica na itukutuku ni veivoli oqo, eda na qai lesuva yani noda veinanumi vei kemuni na veiwekani o ni duavata tiko mai. Peci Lanova nomuni dau ni veiqaravi, dua ga na like, wasea tu yani na nodatou veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Se vakacava? E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843 se sikova na www.sfhepbfree.org na kena itukutuku matailalai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2N3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415 250 7357 ena kena itukutuku matailalai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na sa bula levu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Bula vinaka bei Miriama Nabainivalu kei na nona matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Amania Seru, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi tale ga mai Sanaqori. Vakavinavinaka tale ga vei Waisea Busante, au sa vakaraitaka oti. Ena San Bruno Kava Bar, Mister Rakesh Kayum, bula vinaka Rakesh Kayum, kei ratou taucoko sara na crew, enjoying a few grog bowls this afternoon at the San Bruno Kava Bar, at San Bruno. Tamana, taki qo ratou na chiefs lelevu qo ena yakavi vinaka nikua, vei Rakesh kei kemudou na crew, vinaka na sema tiko mai. Junior Gabaivatu, bula vinaka mai Qauia mai Lami, dou bula vinaka na sema tiko mai Qauia. Karua Suli Vunibola, malo, malo Karua. Vakatalega kina vei tavale Inoke Lalabalavu, kei kemudou taucoko sara mai na Vesi Logistics mai Lautoka. Duatani ga Vesi. Io, malo, malo Knox. Sadam. Digidai, bola daidai, bola lailai, ni vosota. Digidai, bola lailai, miau bula re. Vinaka saka vakalevu na veitokani, Majuka, Olitsek, Maramakai, vinaka na sema tiko mai. Bilbo Mesake, vakatalega kina vei Chris Makamba, Amania Seru, dua na sere vei keitou na vakarorogo tiko yani qo mai Korolailai mai Wailoku, dou bula vinaka. Na gangs mai Korolailai mai Wailoku, vakatalega kina o ira na lewe ni koro e Korolailai. Era sa vakaitikotiko qo e Merika ni bula. Sa ratou vakanuinui vinaka tiko mai o Amania Seru kei ratou na crew mai Korolailai mai Wailoku. Nanumi kemuni taucoko sara na dua na gauna o ni a vakaitikotiko mai Korolailai ena yakavi nikua. Laiseza Leita, bula vinaka, dua na sere me nanumi kina cakacaka toqo e valenibula e Rakiraki vei ratou na timi ni Uluisuvani. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka tale ga vei Karua Te, Gucake, malo, malo, sema tiko mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tu yani Karua, vakatalega kina vei marama tau naita, Egi Joy Nawaqa. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo Laisa Vulakoro, tomana tiko na veivakamarautaki, e. Au dau divi iko voli. Tauri au, tauri koya, tauri kemuni. Tauri au lewe i noqu itau, e? Tauri au, lei, tauri au. Ni sa lei na noqu senikau. Oi lele, ei, o noqu senikaucau. Pella fiberglass windows, tested for extremes, designed for your home. Sa Josua Rabuka Waqa era qase ka tuakana. Isimeli Radrodro ka bau toa ni vala. Taura i Vulirogo sa i Kitione Radrodro. Sota Wacavuta na lewe ni vuvale rogo. Na tukadra vakavica sa ira era biu koro. Nodra yavu ena Nukuloa sa lala koto. Vaudua e Manidia, vakacegu ni qaqi ni suka, cecegu ka mai tu voli e vanua. Alipate Radrodro, na yaca ra vakatura, iliuliu ni bose ni yasana o Bua. Vakavinavinaka, cecere ka vuabale. Vei ira na turaga na buli raviravi, nomuni veiciqomi veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. Nomuni veiciqomi veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. Nomuni veiciqomi veivakaitaukeitaki, na veimosimosi tiga ni veiwekani. All your business needs, one single platform. Na gauna au sega ni tadra ni ko mai tamusuka. Au sega ni kila ni yali kina vei au ko vuravura. Kamikamica nodra vosa, ko biuti au meu tu taudua. Ni ko solia vakarua nomu dodomo vei koya ko nanuma. Na nomu biuti au ko tawa kila dia niu tagi. Verevuni ni yaloqu, au mai kila niu sa lasutaki. Au na lako kaya voli, ka vunitaka na wai ni mataqu. Ni sa iwewe voli ni gusuqu a dina yacamu. Au na lako vakayawa sara beka meu laki vunitaka. Rarawa ni yaloqu, sega ni rawa meu vakaraitaka. Au na lasutaka voli na noqu marau kece e matamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Na nomu biuti au ko tawa kila dia niu tagi. Werevuni ni yalomu, au qai kila niu sa lasutaki. Au na lako kaya voli, ka vunitaka na wai ni mataqu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Isa lei lia. Isa sobo lei lia. Au na soko wasa yani vei iko isa lei lia. Isa lei lia. Isa sobo lei lia. Au na soko wasa yani vei iko isa lei lia. Au aqara nomu mataniciva me nomu iukuuku e veisiga. Nomu isakisaki a dilia lei lia. Isa lei lia. Isa sobo lei Lia, au na soko, wasa yani vei iko Isalei. Lia, au na soko, wasa yani vei iko Isalei. Lia. Na nomu leqa koso mai wai. Ka ko sega ni lamata rawa mai. Sevataki wale ki na lia. Le, lia. Oh, my sweet Lia. Oh, my beautiful Lia. You know that I love you so, and I want you to know, my beautiful Lia. You know that I love you so, and I want you to know, my beautiful Lia. Au sa qai curuma na bula dau rogoca tu ga. Io na kena mosi, tarai au ni sa qai vakila. Mai kavoro vuvale a lomana, sega niu qai mai walia rawa. E sa na vakanadaku i rokola o sa cakava. Ko sa voroka yalayala koya, dua makarua o sa rogoca. Muci na mosere ka na ivau, ni ko watiqu noqu vakamau. O sa gole, au biu ko yau. Rua saiva dua tolu, yabaki daru sota kina. Ratu Kadavulevu, au mai vuli voli kina. Dudley High School e Toorak-i, kune noqu sui ni sarisari. Mai tokari sara nodaru mama, yabaki tarava. Ko sa voroka yalayala koya, dua makarua o sa rogoca. Muci na mosere ka na ivau, ni Ko sa gole, au biu ko yau. Ko sa gole. Io, sa dina sara turaga kei na marama, sa na daku tu vakamalua o Rokola. O ratou na turaga naita oya na Savunidela i Lomai. O ratou mai sema tiko vei keda. Oya na noda veivakamarautaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, sivi na 4 ena 19 na miniti. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo, kila na cava? Eda sa na rogoca tu mada yani vakamalua. Oya na noda irogo mai valenisoqo. Ka da vakavinavinaka tiko kina Maoli Mart, eratou veitokoni tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokani, kevaka o sa qai sema tiko mai. Kua ni leqa, o ni sema donu sara tu ga mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Isa, dou bula vinaka. Bula. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ya na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Oqo na irogo mai na valenisoqo nei Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai. Vinaka sara vakalevu, Maoli Mart na veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 na 22 na miniti. Dua na itukutuku toka oqo mai na vakadeitaki yani vei keda ena yakavi vinaka nikua oqo mai na noda vanua lomani o Viti. Vei kemuni na yavusa o Yacata, o ni vakaitikotiko e Suva kei na veivanua volekata. Yavusa o Yacata, na vanua o Suva kei na veivanua volekata. Noda lotu ena vakayacori tiko ena 23 ni vula oqo, Epereli, na Siga Tabu ena 4 na kaloko ena yakavi, na vakayacori tiko na valenilotu mai Nepani, na veiliutaki tiko na mataqali o Naniti, na vakayacori tiko na sere, kei na soli vakamataqali, na sa sureti taucoko sara tu vei kemuni o ni sema yani ena yavusa o Yacata, na noda lotu vata. Ena vakayacori ena 23 ni siga, na Siga Tabu ni vula vinaka oqo, Epereli, 4 na kaloko ena yakavi, na valenilotu mai Nepani, Ena vakayacori kina na noda veisisivi sere kei na soli vakamataqali, ia ena Siga Tabu ya. Na kena ikarua ga, sa dau cavuti tiko wasoma na veiyakavi taucoko sara. Oya na veisureti mai vei iratou na Ono Foundation, e Mereke, ena vuku ni dua na kanavata na Seafood Banquet. Ena vuku tiko ga ni nodra vukei tiko na 11 na koronivuli, ka ratou sa dau veivuke tiko kina na Ono Foundation ena loma ni yasana o Kadavu. Na vakayacori tiko na 13 ni siga ni vula o Me, ena 2 ki na 7 na kaloko ena yakavi, 100 na dola na sau ni tikite. Ena vakayacori tiko na kanavata oqo, Nice, ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael, California. Ratou na qai mai vakamatatataka vei keda, oya na veiqaravi taucoko sara e vakayacori tiko. Oya o iratou na turaga oqo, Lepani Vunituraga, Seremaia Qiri, kei Anasa Koroitamana. Oya e dua na veisureti malumalumu vei kemuni na veiwekani ena vanua levu o California. Vakatalega kina o Mereke raraba, oya na Ono Foundation Seafood Banquet, 100 na dola dua na tikite. Na nomuni lai kana tiko ya, o ni sa veivuke sara tu ga, nodra vukei tiko na gonevuli ena 11 na koronivuli ena loma ni yasana o Kadavu. Vinaka saka vakalevu Maoli Mart e Santa Rosa, ena vuku ni nomudou veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua, sivi na 4 ena 24 na miniti. Sa vu na gauna noqu gole. Totoka na domo ni vakamarautaki mai vei iratou na Delaisia, Sitiveni Lakolako, iratou na nona matailalai totoka, sa moce. Isa, sa sega tale ni o na qai lesu tale mai, e. So beka sa ra gole tiko na gauna oqo, veitalatala vakacuru tiko na gauna oqo. Dua beka na dave yaqona, so tiko beka na kena, dua na kena matakana lailai, curumi tu qo na vosa ni veitataunaki mai vale. So sa ra veitalatala sara tu ga vata kei ira na wekadra mai na terminal, na airport levu mai Nadi, ena vuku ni golegole vakacakacaka, gole beka o ta i vanua tani, se o na, isa na veitalatala, e. Dau levu era lagata na veitalatala dau vakatubu luluvu, e. Gole me sa vakamoce mai kina, me sa gole na, sa lai vodo na waqavuka. Ke dau rai lesu mai o nomudou lomani, sa o sega ni kila wale tu ga ni sa tasova tu na wai ni matamuni ena levu ni luluvu ni yalomuni kei na vakanananu e muria tu, e. Tagi o na, ratou mai tagi tu na gone, sa qai curuvi tu na vakaisaisa. Ia na veitalatala ya, e. Vakacuru sara tu ga ena gauna oqo, na kena italanoa tale ga ratou talanoataka tiko vei keda na Delaisia ena gauna oqo. Okay. Au kila ni veiveisau tiko na gauna ni Coca-Cola Games, toso i liu, se baci gole mai muri, e. E vei vatu ya. Ia, da sa vakavinavinaka ga ni da sa kila tiko mai na noda vanua lomani Viti, o ira na gone sa ra compete tiko na vei zone duidui. Au raica tiko ni a vakacuru tiko na lai vulagi tiko turaga weka, Sisari Vakasuka. E dua na middle distance runner kilai levu na noda vanua lomani o Viti, mai na set up na Ratu Kadavulevu School, 1997, ratou a qaqa kina na Coca-Cola Games, na nona veiliutaki toka na turaga qo, Sisari Vakasuka, dua na noqu karua se cici kina, Peteriki Loco, ia na matatimi ni Lodoni ena 97. Ia da vakavinavinaka tale ga ni vica na yabaki sa oti eratou sa mai kovea tale ga na ulu ni covi, ka dau vakarewa tu kina na drotini mai Kaunikuila na vica na yabaki eda kila vinaka. Ia, da vakavinavinaka tiko ni sa levu sara na competition sa yaco tiko mai. Na gauna oqo e vakacuru tiko ya na Lautoka zone, eda kila vinaka, vica na koronivuli lelevu tiko mai na muaira na noda vanua, Natabua, vakatalega kina na Jasper Williams High School, vei ira na gone yalewa. Ia, na gauna oqo, eratou na cauravou sa liu tiko na Natabua High School. Qo na vuku ni Lautoka zone, vakatalega kina na Jasper Williams High School, ni cava na matai ni siga ni sotasota e nanoa. Liu tiko na Natabua ena 14 na koula, walu na siliva, lima na varasa. Saint Thomas High School, karua tiko vei iratou na cauravou mai na Lautoka zone, na tolu na koula, rua na siliva, rua na varasa. Tilak High School e katolu tiko ena tolu na koula, dua na siliva kei na dua na varasa. Vei iratou na gone yalewa, vakaraitaka, liu tiko ratou na gone yalewa mai Delainamoli, Jasper Williams High School, 15 na koula, ciwa na siliva, walu na varasa. Kena karua tiko Natabua, karua tiko ena, qo vei ira na gone yalewa, ciwa na koula, vitu na siliva kei na va na varasa. Saint Thomas High School, katolu ena dua na koula kei na tolu na siliva, e. Ia, na Blue Ribbon mai na muaira ni noda vanua, mai qaqa kina vei iratou na cauravou, Netani Volitiviti, Natabua High School, Peniana Koriwaqalevu na Jasper. Nona na koula na senior girls, 100 na mita. Ia na nodrau gauna, Volitiviti na tagane 11.08, Koriwaqalevu vei ira na gone yalewa, 13.48 na sekodi. Se vakacuru sara tu ga, bula sara tu ga qo na tia mai na Churchill Park mai Lautoka, katakata vinaka tu na siga ena gauna oqo. Ia, ena koro ni qito mai Laucala, liu tiko na Nakasi High School kei ratou na Adi Cakobau School vei ira na gone yalewa. Cauravou liu tiko na Nakasi High School, qo na Triple N Zone Meet. Vakacuru sara tu ga ena gauna oqo, kila ni liu sara tiko na Adi Cakobau School vei ira na gone yalewa, 22 na koula, 17 na siliva, 10 na varasa. Karua na Naitasiri Secondary School, ena lima na koula, dua na siliva kei na tolu na varasa. Nakasi High School vei ira na gone yalewa e katolu, dua na koula, ono na siliva, tolu na varasa. Ia, na defending boys champion qo Nakasi High School, liu tiko vei ira na cauravou, walu na koula, lima na siliva, vitu na varasa. Karua na Lelean Memorial School, kemudou na cauravou mai Davuilevu, ena walu na koula, lima na siliva, ono na varasa. O ratou na cauravou mai na Sila Central High School, katolu tiko ena lima na koula, va na siliva kei na tolu na varasa. Qori na veisotasota eso e vakacuru tiko ena gauna sara ga qo. Vakabibi tiko vei ira na gonevuli ni ra vakanamata tiko ena vuku ni Coca-Cola Games. Oya ena mua ni vula oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na qasenivuli, dauniveisusu, kei kemuni na gonevuli taucoko sara mai na noda vanua lomani o Viti. Baci levu tale ga na OG, na OB, OBZ ena veimatanitu mai UK, America qo, curumi tiko na watch party na gauna qo, nodra kailavaki tu na nodra dui koronivuli. Au dau vaya qo, man. So se ra biu vuli sara na voleka ni 30, 20 na yabaki sa oti. Ni qai dau cabolo na Coke, se? Vaka ga era se vuli tu, man. Vaka ga da se qai biu vuli ga na yabaki sa oti, na kaukauwa ni noda dau kailavaka tu na noda koronivuli. Ia, e so vei keda e vuli e yasana qo, me baleta ga ni o bro e cici tiko na koronivuli qo, keitou tale ga tou sa lai ex tu na koronivuli nei small bro, e. Ai, yawa sara. Ko li me qai kena yakavi, e. Qai stroll tu yani Suva. E coba tu ga dua na siqeleti, dua na koronivuli kilai ya. Tou taro mai, qori coba tu dua na T-shirt ni ka. Kila beka ko vuli mai ka, e. Laurai vamalua. Ratou dau tukuna ga mai na tabara, warai sara. Ia se tu normal tu ya. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na veiwekani. O ni vakamuria tiko na nodra qito na gonevuli ena yakavi vinaka nikua. Ia, na sere tarava. Bula vinaka Trizati, marama kai, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Dua na sere vakaraitaka tiko mai me nanumi kina o Magi. Bula vinaka Magi, naita Magi Alitia, vakatale ga kina vei naita Titilia Tana. Ni bula vinaka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Yadra re, bula vinaka Tevita Logo ni Masi, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakatale ga kina vei Salote Manono, Irina Tema, ni bula vinaka naita, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Elisapeci Bolokoro, bula vinaka, bula vinaka Ili. Vakanuinui vinaka tale ga vei Malumu i Muri, Malumu Iri, ni vosota, Mesa Malumu Iri, mai Nasawana mai Bua, bula vinaka. Marama kai Elesi Wong, au vakabauta sema tiko mai Toga mai Rewa qo. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka, vinaka na sema tiko mai Rakesh Kumar. Ena San Bruno Kavaba, hey, my brother. Welei, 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 welei. Vinaka, vinaka na gangs na ba. Inoke Qarau, na vuvale kei na veiwekani. Vakanuinui vinaka tu ena matavuvale na Qarau mai Malevani mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Bula OB Mada na Ivalu, vakanuinui vinaka. Mareca Lalagavesi. Ni bula kemuni mai Serene, sega ni guilecavi tale ga kina vei Mesake Talaboko. Draki vinaka tu e Lautoka, on sara tu ga na zone mai na Churchill Park, o keda sa qai veitalanoa oti tu qo. Sinai tu na siti ni suka, sa dina sara. Ena yakavi ni veiqaravi nikua. Mai Vahilele, bula vinaka Saivoro na Uakarawa. Vakabauta ni veiqaravi tiko qo e Mountain View, bula vinaka Tevita Vasu. Dua na sere me nanumi kina Laini, Irinale, Manoa kei Litia. Tevita Vasu mai Nasolo mai Ba. Bula vinaka, vinaka saka vakalevu na baci sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena tou vatavata vakarautaki qo. Au qai nanuma tale ga e dua tale ga na tavalequ. Sa dede sara ga qai au saiti koya tale. Au nanuma de sa lai tei taro au. Ia au qai vakavinavinaka niu iro yani ena volamata. Vakasigebati toka mai kina o koya na turaga qo, e. Bula vinaka tavale mai Sacramento, tavale Kala, vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na vili niu. Sa umu taucoko ga niu mai na koro turaga ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei rau na veiwekani, rau vakaraitaka tiko mai. Qo na noqu vasu, marama naita. Mai na koro vakaturaga, mai Sauaieke, mai Gau, mai Lomaiviti. Vakaraitaka tiko vei au na nona pu mai Nukuni mai Ono-i-Lau. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomudrau vakayagataka tiko na kemudrau vakasigalevu totoka. Raisi, kari na baigani kei na tini coqa. Bai, karai. Oti sara me na qai dua toka na kena bilo ti. Vakanuinui vinaka tale ga vei rau na veiwatini. Naita Lasarusa Tokailagi, ni bula vinaka saka mai Newark. Vakatalega kina vei Una, vakanuinui vinaka. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na sere qo, nanuma tiko kina na lewe ni koro vakaturaga taucoko sara. E tikotiko vakaturaga mai Nadawa, nodra itikotiko na gone turaga na Takalai Gau, ena koro vakaturaga mai Sauaieke. Ni bula vinaka tale ga mai Somosomo. Ena kena Vanua ni gagade vinaka mai Nukuyaweni. Dou bula vinaka na koro vakaturaga mai Nawaikama. Isa, na wavu mai Matamata. So era baci vakamalumu yaga tu qo e Waikatakata. Kemudou na sema sara tiko mai koronivuli. Toka ena ruku ni ulunivanua levu mai Delaco. Mai na Gau Secondary School mai Naivilali, dou sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani na koro e rua. Oya mai Nukuloa, mai Levukaigau. Dou bula vinaka na veiqaravi tiko na rara ni waqavuka totoka mai Lovu, na International Airport mai Lovu. Vakatale kina lewe ni koro vakaturaga mai Lovu. Baci katuvu sara tu beka ga kina qo na tavuika ena gauna qo. Ni bula vinaka saka tale ga lewe ni koro vakaturaga mai Vadravadra, mai vei kemudou mai na sema tiko mai na veikoro tale eso, e. Na cava Nadi, mai na koro vakaturaga mai, io. Ka o tiko kina na wavu balavu taudua ena noda Vitia, kei na veikoro taucoko sara. Mai vei iratou na naita mai Gau, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabibi tiko vei marama kai tale ga. Sa qai sema tiko mai Lati Leta Daveta. A dredre sara na tavalequ. Au nanuma ga de sa na sega tale ni qai dredre mai vakadua vei au ena yakavi nikua. Solomoni, turaga mai Muri, dou bula vinaka mai na Zion Shopping Centre mai Tavua. Kei kemuni taucoko sara na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Qo na Mudre ni Cagi kei Nasiriva. E kedratou italanoa na naita. Nice tu ga o ratou na naita, se vaivei. Saua kei Draroka. Lutuki ira tu a Binikos, lutuki ira tu a Binikos. Sa veisau kei Draroka gone yalewa. Ra caura vakuonu yaqona yacova siga. A yagodra sa cacalivaliva, a yagodra sa cacalivaliva. Ra sa diva kei Dravayakavi ga me ika. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa baubau a vulagi a bilo lelevu. Ra vakaluvuca tu a yatemu, ra vakaluvuca tu a yatemu. Sa baubau a vulagi a bilo lelevu. A vakatawase sa bolebole o tavale. Rau sa duri rau veicaqe, rau sa duri rau veicaqe. A vakatawase sa bolebole o tavale. Sa mai cala tu a soqo levu ni yabaki. Sa vakarau gole o Ranadi a bilo lelevu sinai yani. Sa mai cala tu a soqo levu ni yabaki. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. A vakatawase sa bolebole o tavale. Rau sa duri rau veicaqe, rau sa duri rau veicaqe. A vakatawase sa bolebole o tavale. Sa mai cala tu a soqo levu ni yabaki. Sa vakarau gole o Ranadi a bilo lelevu sinai yani. Sa mai cala tu a soqo levu ni yabaki. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Sa baubau a vuso niu, a ika ni koda sa salubula, a me toloa kei na vasu, a yaqona qo kauta mai a kusikusi ma wele. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357. Ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na Na ivakatagi ni curumi au, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa mocega eke, amu sa dege. Au sa mocega eke, amu sa dege. Au sa mocega eke, amu sa dege. Au sa mocega eke. Tu cake mada mai Tuisi, lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai, nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa, mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa mocega eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa mocega eke, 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 amu sa dege. Au sa mocega eke. tacini eri tu vata kei. Wele na cagi civi civi ravi are. Vaukuru na momo eri cici kei. Koda ki hila na cala kua ni cege. Levu na niu lequ ko mure. Mamada ni a taga me lai tolavi re. Wele na vudi meu me kamica re. Na ulu me buta me malumu harare. Tini tale hona lequ i talanoa. Vavuka tu na vodre drokadroka. Una wata me una qai tola huka. Na matai hila meri maroroi tia. Loko balavu e riva e rimoke. E rau na doko e drokadroka re. Ke jena mai miri la yali ke. E a jena hoki me muru eleke. Yavu a tacini eri tu vata kei. Wele na cagi ni civi civi raci are. Okuru na momo eri bibi kei. Koda ki hila na cala kua ni cege. E vua na niu me qu o mure. Mavana ni a taga me lai tolavi re. Wele na vudi dreu e kamica dre. Na ulu me buta me malumu harare. Tini tale hona lequ i talanoa. Vavuka tu na vodre drokadroka. Una wata me una qai tola huka. Na matai hila meri maroroi tia. Una wata me una qai tola huka. Na matai hila meri maroroi tia. Una wata me una qai tola huka. Na matai hila meri maroroi tia. Una wata me una qai tola huka. Na matai hila meri maroroi tia. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka, totoka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei Bill Masi. Dua na sere rau lagata vata tiko vata kei naita Peni Seniasi, nodra sere rau naita ya. Ko a vakatagici au rairai au sega beka ni lomani, e. Ia, au kila ni da veilomani tiko vakavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 5 ena 9 na miniti. Au vakanuinui vinaka yani vei kemuni na liga ni wau ni noda vanua, ena veivanua eso ni veiqaravi tiko kina, na veikeba duidui eso mai na noda vanua lomani o Viti. Vakatalega kina mai na dela ni veinuku mai Sinai, vei kemuni na tiko mai na Golan Heights. Sega ni guilecavi talega kina vei kemudou na dau vaka tiko mai Lepanoni. Vakabula vei rau na veiwatini na tiko Saya. Mai Taya, mai Lepanoni, drau bula vinaka na veiwatini. Marama mataqali vakatalega kina vei turaga yani na yakavi ni veiqaravi edaidai. Au a dua na sere eda rogoca oti, au kila ni ra marautaka sara tiko vakalevu so na marama ni Nadroga ra sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au lai nanuma dua na italanoa e float wavoki tu qo ena Facebook. Qo na nona talanoa tiko o na weka mai Ra, noda halfback ni Fijian Drua, o Matawalu. E talanoataka tiko na, e dua na cauravou lailai ni Nadroga. Qo e dua na italanoa lekaleka ga vei keda. Ke sa rogoca oti, qo baleti iratou ga na wekada mai Nadroga. Na cauravou lailai qo e tukuna vei, tarogi koya nona nana. Nona nene, nene, io, nona nene. Na gauna o na ka levu mai kina, na cakacaka cava iko via cakava? Nene, au qai matasotia o yau. Oi, io rogo, na sotia, e veiquata, me sa vosa tiko vua na Nadroga, veimataka lailai, tu cake, toothbrush, setaka vinaka na nona mocemoce, na ka kece era dau cakava na sotia na mataka lailai, sa vakamacalataki tiko vei koya na nona nene. Oi, oi, sa donu. Iko mo sa na raici iko tiko mada qo, mo sa na vakamurimuria tiko, e. E tasirelu ni sotia. Vavo, kevaka o sa na cakava rawa tiko i vale, so na cakacaka vaya, vaka tiko na sotia. Ni kacivi yani mo rogo mai, e. Sa veimataka lailai qai dau yadra na cauravou lailai qo. Sa ka kece sara ga sa cakava. Yadra ga, toothbrush, setaka vinaka nona loga, e. Qai kaci nona nene, kemudrau sa stand fast tu na yasa ni nona mocemoce. Sa vaka tiko qo sa kurabui sara vakalevu na nona nene na cauravou qo. O, vinaka, vinaka, cauravou. Qai kila sara ga o kemuru, muru na lai sotia. A marau sara tiko na cauravou, sa veimataka taucoko ga, qai dau kaci nona nene. Sa caka oti taucoko tu na loga, sa maki na vale, na ka taucoko, e. Qai lai katalauya, sa qoroqoro tu ga na nona nene na cauravou qo. Qai dua na siga, qo e taubi tu na uca. Taubi tu na uca, sa kaci na nona nene vei na cauravou qo, e. Kaci yani o kemudrau, se dreta vinaka sara tu ga na nona itutuvi. Moce sara tu ga. E! A vaka yani qo nona nene. E, iko uca! Na sotia, e sega ni dau vaka tu vaqo na sotia. A kila tu o koya, na sa vakamacalataka nona nene. E tau na uca, e ka taucoko, na veimataqali draki ni bula kece ga me bula kina na sotia. E sega ni dodonu mo vaka tu vaqori. Veisiga taucoko ga dau yadra, nikua sa duidui. O koya e davo tu, pulou vinaka sara tu ga na nona itutuvi. A vaka tale yani vaqo nona nene. E, iko uca! A rai ga mai o koya vei na itutuvi. Iko via sotia tiko ga se sega, e? Qori e sega ni dau vaqo na sotia. A dreta sobu ga na itutuvi vaqo o koya vei nona nene. I nene, au mo sa security beka ga. Wele. E, na sotia e sega ni dau vaqori. Nene, au qai security. Security boto. Muru cola. Cola biu mai Rukuruku Levu. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula, mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti, ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Jila mai se mai nabi au livaliva. Ti taucoko kei na veisiga, dau ni wale se vasavuni tia. Tagi na sere ni du varogo vakia. Na viderederei nabi au livaliva. Ti varogo ke du sara vei ke, ni mo na livaliva e waselakinia. Au le na kwa o kwe vuvaya wadina. E macala tu le du vei e toyaki vuravura. I valu i ruai maliwa lala. Vilimuni ke na veitanatana. Ti gorovia ni du saravia na ke awa toto. Tibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadru. Lai tuvatuva na kalou. Tuciva matata tu mai tukutuku. Na sosoqo mini lawalawa livaliva. E taucoko kei na itukutuku jina. E kabukaburaki e vata kei jina. E vigiriti na varivariva e vamataku jina. Na watoto ni gauna e kodaki e siri na sara. Wili kena vakarau na vuli na lotu. Yadra, ni kua ni sosovu. Kulumia qata na vivavulici melemu. Tuvakia tolavia vadikivia. Ni du vuravura e vurabatia so. Na viderederei ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Tibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadru. Lai tuvatuva na kalou. Ciciva matata tu mai tukutuku. Tuvakia tolavia vadikivia. Ni du vuravura e vurabatia so. Na viderederei ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Tibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadru. Lai tuvatuva na kalou. Ciciva matata tu mai tukutuku. Tibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadru. Lai tuvatuva na kalou. Ciciva matata tu mai tukutuku. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na gauna ni uqai, na wasawasa meu sokota mo laurai. Guileca tu kemu irairai, na tadra ga au raici iko tu. Lakeba, o Lakeba, kemuni vinanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, ciriko tu mai na yatu lau. Vakarau me daru veisotai. Maravu tu na draki e wai. Au masuta tu ni kua ni veisau. Sota ena bula kei na marau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vinanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, Siriko, to mai na yatu nau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vinanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, Siriko, to mai na yatu nau. Lotu qo e sega ni yali vei au. Udre mai na cagi ni tokalau. Na uso ni biau tale vei au. Na yanuyanu mai na yatu nau. Lakeba, o Lakeba, kemuni vinanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, Siriko, to mai na yatu nau. Vakanoyadra na nukunuku waciwaci. Na saqalau levuka kei waitabu. Kedekede cere sara, rai tu ki wasawasa, vatuwaqa, tikotiko vakaturaga. Lakeba, o Lakeba, kemuni vinanuku ni sera. Lakeba, o Lakeba, Siriko, to mai na yatu nau. Siriko, to mai na yatu nau. Siriko, to mai na yatu nau. Oqo na irogo mai na valeniso oqo, na Maoli Mart, 825 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. A gauna sa vo toka vei keda e 20 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi ni nanuma se qai via tolu tiko se va. Ia, sa totolo sara tiko na toso ni liga ni kaloko e yasana oqo, keitou daylight saving tiko e California. Ia, oqo na itukutuku vei keda na yakavi vinaka nikua, oya na veisureti raraba vei keda na veiwekani. Ratou veisureti tiko mai oqo na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu e Mereke, kei na dua na soli ka na vakayacori tiko ena 6110 Lemon Bell Way, Sacramento, California. Oya na siga Vakarauwai sara ga oqo, na ikawalu ni siga, ena 6 na kaloko ena yakavi. Na cava na inaki ni soli oqo? Na soli kei na bose oqo ena vuku tiko ga ni kena laki tokoni tiko na kena lai vakayacori oya na bose levu vakaturaga ena yanuyanu mai Bau. Ka ratou sa liu sara tu ga na kena veitalanoa ni kena vakayacori na bose levu vakaturaga sa na mai tekivutaki tale. Oya na ika24 kei na ika25 ni Me, na yanuyanu vakaturaga mai Bau, ratou sa na sevuta tale oya na bose levu vakaturaga, ra sa maqusa tiko kina na turaga na marama ena vuku ni bose levu vakaturaga oqo, ra sa maqusa tiko kina o ira na lewe i Tailevu e Mereke, era sega ni ra toka wale kina, sa ra vinakata sara tiko ga na sede oya me na lai tokoni kina na veiqaravi levu ka na vakayacori mai na yanuyanu vakaturaga o Bau. Oya ena vuku ni nodratou na kena lai vakayacori tiko ena isevu ni gauna ni oti dua na gauna balavu. Oya na bose levu vakaturaga. Ia na soli, na vakayacori tiko na 6110 Lemon Bell Way, e Sacramento, California, 95884. Vakalaitaka vaqo, Veisureti Raraba e Sanotealevu, USA. Soli kei na bose ena siga Vakarauwai qo na 6 na kaloko ena yakavi. Support for Bose Levu Vakaturaga. This is a meeting on the chiefly island of Bau. Na ka24 kei na ka25 ni vula o Me, 2023. Sega ni dua na vanua gole kina na siga Vakarauwai qo. Qai gole yani vei iratou na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu. Ratou sa tu vakarau tu me ratou na ciqoma na nomuni cau taucoko. O ni na lai solia yani ena vuku ni kena sasagataki tiko e dua na sasaga yago oqo. Na kena ikarua, vei kedatou na tiko na Bay Area. Kevaka e sega ni dua na vanua o gole kina na siga Vakaraubuka eda vakanamata kina qo, kila ni macawa ni kena dau vakananumi tu. Oya na nona lisi solia na nona bula na noda Gone Turaga, noda iVakabula Jisu Karisito, na delana mai Kalivari, macawa tabu tiko vei keda. Dau vakananuma tu kina oya na macawa ni siga era mate vakaloloma kina ena vukudaru, e. E sa veisureti tu na Golden Gate Fijian Assembly of God ena city levu e San Francisco. Kevaka e sega ni dua na vanua o gole kina, ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka sara ga oqo ena vakayacori tiko kina na lotu ni Siga ni Mate, ena valenilotu na Golden Gate Fijian, ka toka ena Hyde Street ena city o San Francisco. Au kila levu vei keda da sa kila vinaka tiko, lelevu sara ga. Qo vaka me na noda combined service, na vakayacori siga Vakaraubuka, siga Vakarauwai, ena qai lai cava tiko yani ena valenilotu era veiqaravi tiko na talatala Inoke Malena Uluvatu ena Siga Tabu. Ia, siga Vakaraubuka mada ga oqo, tekivu na 7, era na soli vunau tale tiko ga kina vei keda talatala qase Inoke Balai na Uluvatu, oya na valenilotu na Golden Gate City Assemblies of God Church, toka ena city levu San Francisco. Vakadua tale, sega ni dua na vanua o gole kina, o vinakata mo laki i lotu ena macawa tabu eda tiko kina oqo, da sa sureti, all welcome. Vei keda eda live-in tu, da rawa ni, kevaka e dua na gauna ni galala kina na city, rawa ni gole yani ena Golden Gate Fijian Assembly of God. Laki rogo ivunau kina, laki vakayakavi kina, lai veitokani vata kei ira na yago i Karisito ka ra na tiko kina ena yakavi ni siga Vakaraubuka sara ga oqo. E a vica na itukutuku vei keda, vaka 17 na miniti me 6 na kaloko. Vinaka vakalevu sara Maoli Mate ena vuku ni nomudou veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni da vakanamata tiko ena Siga ni Mate, yakavi tale ga nikua namaka tiko mai na veimama ni 6 ki na 7, ena rau na mai vakaitavi tiko kina talatala qase, vakatalega kina na Global Director ni isoqosoqo lotu, mo ya New Methodist Christian Fellowship. Ena vuku tiko ga ni noda porokaramu Noqu Jisu Noqu Vanua. A dua mada vei keda na sere vakosipeli qo na Dokidoki Gospel. Noda vata kece lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Scoby Kuto, mai Kalekana mai Lami. Karua, bula vinaka. Bula qo, au sa na waraka tiko ga. Na cava meu rogoca kina na ka ni mai kea. Meu tauca na vua ni noqu Vakaloloma dina niu vesuki ena viko ni rusa. Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357. Ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vo vei keda e 3 na miniti me 6 na kaloko mai na 6, me yacova na veimama ni 6, da na rogo sere yani. Oti ya sa da na qai duavata vata kei ratou na soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, ena vuku ni noda lotu ena veiyakavi ni siga Vukelulu. me yacova na 7 na kaloko, sa na mai vakacavari tale kina na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, sa na vakabula tale mada vei Okosene Nusolia Ale. Bula vinaka Okosene, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, bro. A Cura Seni Seru Kasari. Isa, dau sema toka mai na veiyakavi mai na Kele Road na turaga qo a Cura. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai i Koronivia. Au nuitaki ni totoka tiko na kena vakayagataki tiko na vakasigalevu ena sigalevu vinaka nikua. Vakatalega kina vei Bulou Apisake Raruve. Io. Tukuna o koya vei nona nene, a veisotia, qai tau mai na luvu, kacivi koya ni nona nene, "E, e, boy, boy, e kuca, e sega ni dua vaqori era na sotia." Vaqo o koya, "I nene, au qai sa mata security ga." A bese o koya na lai sotia, sa vinakata me lai security, baleta ni sa tau bi na uca, e. Eratou mai Nadroga ya. Na gauna ga ni draki vinaka ratou sotia, na gauna e levu kina na luvu, ratou sa na moce, ratou sa vinakata ga me ratou lai security. Ia, vakanuinui vinaka tale ga vei tavale Jim Swinga, kei ratou na lewe ni nodra matavuvale. Tavale, bula vinaka. Vinaka talatala na sema tiko mai Sydney ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Inoke Qarau mai Melbourne, dou sa bula vinaka na veiwekani. Sega ni guilecavi tale ga kina vei tavale Tuburu Naivalurua, baci qai sema toka mai na yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakabula yatu ena Matayavi Davu, nuitaki ni totoka tiko na bula kei na veiyerekora murutila tiko mai Caiqari na Matayavi Davu. Bula tu vinaka brother Akles Chanda Kalibai. Bula vinaka sir. Thanks so much for tuning in this afternoon from Nausori, brother Akles Chanda Kalibai. Nausori to Nausori High, e? Vinaka saka vakalevu, brother Akles, na nomuni sema toka mai kei iratou na nomuni vuvale ena yakavi vinaka nikua, e? Qo na Paradise Roots vei keda na veiwekani. Suka tiko na cakacaka, draiva tiko i vale, se o dadabe taudua tiko ga, se o qai late lunch tiko beka, dua tu beka na kena afternoon tea. So e vinotoyaki tiko na matadra. So e vakarorogo wavoki tiko na vanua cava sa na katuvu kina tabili. Me sa cici yani. E, vamalua, man. Tou na qai lose malua. Kua ni leqa ratou na sega ni sotava se ratou a sogota na katuba. Tou bale ga ni vamalua, bro. Dua ga na $5 bag, set tu. Kakua ga ni sa lai namu sara ga vakadodonu. O ratou na smile mai na imatai ni gauna. Qo rai tani ga. O ratou na vivari. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa vakanusaqa e soro mai, luvequ qaro mai vesuki au ena bula qo. Levu ga na nomu daumateni, ilavo sa sega ni yaga mai. Rau via kana tiko na luvemu, ko laki gunu mai. Ko na veisauli, ko na veisauli. Kau dau nuitaka tu mo veisau mada ga. Ka me cegu nona tagi na luvemu, me yakavi me tokana vata ga. Ka me cegu noqu daku me rarawa, mo bau veisau. Veitalia nomu vakacala, ko na bau watiqu tiko ga. Sega ni ko vakasamataka mo bau veisau. Masuta na Kalou me bau rogoca noqu tagi kei na vutugu. Bau vukea mada noqu bula mo bau veisau. Ko na veisauli, ko na veisauli. Kau dau nuitaka tu mo veisau Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na itapeni seniasi vei keda ko na veisau li ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 6 ena 25 na miniti. Sa vakadeitaka tale ga vei keda, sa na cava mada na noda porokaramu oqo. Sa na vakanamata ki na noda porokaramu vakamacawa. Rau na veiqaravi tiko kina na qase levu kei na radini qase levu ni isoqosoqo lotu vinaka na New Methodist Christian Fellowship. Noda porokaramu oqo dau vakayacori tiko na veiyakavi taucoko sara ni Vukelulu, me yacova sara ni lai vakacavari vei keda na 7 na kaloko. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Ni mataka daru na qai mai sota tale, dua na ka noqu marautaka na noda veitokani tiko mai. Kakua ni gole tani, kila sa rawa ni noda lotu sara tu ga ni Siga ni Mate qo, e vuqa sara vei keda, eda tiko voli ga na noda vanua ni cakacaka, eda sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabibi tiko vei keda tu e Mereke, dau Siga Tabu lelevu vei keda sa tu ga na vale ni cakacaka. Ia, me vaka ni macawa tabu da lakova tiko qo, rairai yaga meda vakarorogo mada ki na veiwasei vosa ni Kalou, vakavure vakasama vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, daru na qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka. Me yacova na gauna oya, ni vakacegu vakalailai, da vakanamata mada yani na noda rogo lotu ena yakavi vinaka nikua. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Kiseru, so we have asked for them to have things set up here on Saturday, just so to emphasize a little bit on the 38 years of marriage, which means we will zero into marriage life. And we can also cut the cake together. So we would like to say thank you for taking the time to join us. And I'm talking to everybody and anybody. This morning the sun was fair, you know, up a fair bit early. And we were down at the seawall with the family and the grandchildren and hot. And so it's been a blessing. Like what I said, most Saturdays for us, it's a lazy Saturday that you can say to yourself, "I'm not determined to start work at 8 o'clock." You know, you're free to do with whatever that you want to do with your time. And we are all different. Some of us, it's a lazy Saturday. And some of us, it's like, "Okay, this is the only day that I need to do a lot of things," which means it can start as early as 4 o'clock or 5 o'clock for you to be able to achieve it. So whichever, you know, the feeling for the Saturday for you, or maybe some of you have got sports to attend to, or just take your family to go and do marketing and shopping, a good family time out, or some of you still maybe are listening to us and you haven't reached home. You went, you know, attend a party, or you go dancing, club crawling, or grogging, and you're still on your way home. Well, all the best, and faithfully reached today. So we say welcome to all of you. Vakabula tiko yani na mataka nikua na noda family table talk, vei keda da tiko na veikoro vakaviti. Sa na 14 ni noda vanua, au na tekivu tiko mai na yasayasa vaka-Ra, a tu yasa o Babalavu, na yasa na vakaturaga o Ba, kei na veibaravi, kei na veiulunivanua, sa na vakaturaga o Ra, na kena veibaravi tekivu ga mai Rokovuaka, me yaco sara yani ki na vanua levu o Yaqara. Ena koro Rabulu, sa vakabula tiko yani na mataka ni siga nidai. Nadroga kei na Vosa, ni bula vinaka, Serua vata kei na Mosi, Tailevu, Rewa, vata kei Naitasiri, dou bula vinaka, bula maleka. I Cakaudrove, i Bua kei Macuata, ena siga vinaka nikua, sega ni guilecavi, au vakabula tale tu ga ena Lomaiviti raraba kei na veiyanuyanu. Mai Kadavu sa vakabula tu ga yani ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi meu vakabula tu ga ena veikorokoro keitou a sikova tiko ena macawa sa oti. Au kila ni levu vei kemuni dau sarava tiko mai na program qo, Family Table Talk, Talanoa Session, vata kei na Youth Stand Out. So na program ni sa kila vinaka sara tu ga, sa vakavinavinakataki tu ga yani ena siga vinaka nikua. Kemudou mai Qelemumu, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kemudou na liuliu ni yavusa, liuliu ni mataqali. Vakarautaki mai na veiqaravi, liuliu ni yavusa, ka vakatale yani vei kemuni na turaga na marama, keda tu ga yani na hall, sa vakabula tu ga yani. Mai Naqai, bula vinaka, turaga ni yavusa, au kila ni vesuka ni o ratou na italatala, na veimasulaki, sa vakabula tu ga yani ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi mai Buleleka, vinaka vakalevu na liuliu ni mataqali, e va vata kei na liuliu ni yavusa, sa vakabula tu ga yani. Vinaka vakalevu na dola tu na koro kei na noda lai sota tu ga yani na tolu na bogi. Au kila ni vakayaco ka, na vakararamataki, na marautaki ni takoso na Kalou ki na noda bula ena siga vinaka. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku i keirau, ena vuku ni matavuvale, ena vuku ni New Methodist Christian Fellowship, sa vakavinavinakataki tu yani. Vei kemuni tale na veiyasai Viti ni vakarorogo tiko mai, se kemuni sa vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura eso, au na lako vaqito, lako vakacakacaka, lako vagade, se kemuni sa lewe ni vanua tudei tu na vanua kemuni gole kina, sa vakabula tu yani siga vinaka nikua. Vei kemudou mai Iraki, ena vanua levu o Baghdad. Vinaka vakalevu ni dau tune in tiko mai, keirau sota vata kei dua na turaga na siga nanoa. Ni vakaraitaka tiko o koya na nomuni dau sema tiko mai ena program ni Mai Television, na veitalanoa eso, na vei interview eso, na vosa ni Kalou eso. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo, meu vakavinavinaka tiko yani na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Kemudou tale mai Golan Heights, ka vaka tale ga kina vei kemudou dau tiko mai Ijipita, na veidela ni nuku mai Sainai, sa vakabula tiko yani. Vei keda tiko mai Isireli, Tiberias, da lako tu vakacakacaka ena vuku ni United Nation, sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni dau sema tiko mai. Sega ni guilecavi vei kemuni na dau qito, ni qito tiko mai Romania, vaka tale ga kina mai Spain, mai Faranse, mai Igiladi, sa vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua. Kemudou na veitamani Rawaqa and family, sa vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua. Keda vakarorogo tu mai na vanua levu o Lodoni, ni bula vinaka. Mai Welesi, Scotland, Northern Ireland, ni bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka noda family table talk. Ia mataka nikua, keda na veitalanoataka sara tu ga na bibi ni matavuvale, me vaka ni raica tiko na cake, na keke sa vakaraitaka oti o Radini ka Salevu na siga vinaka nikua. Na ka38 ni yabaki ni rau marautaka na bula vakawati, mai na imatai ni siga ni vula o Noveba ena 1984. Nikua sa mai 2022. Sa vakavinavinakataka tu ga o koya na dauveibuli, na Kalou vakataki koya, ena dau semata tu na bula, na kena cagiuru kelitoni, na kena veisaqata ni veibuli eso, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ni siga vinaka nikua. Nona veimaroroi, e? Yeah, we thought of talking about marriage life today. Not only that, we have a throne room that we receive callers when we have the Miracles to Happen. We call the program Miracles to Happen. It's a TV live program where we get pastors to be praying over. Yeah. And even then, sometimes after the program, the call continue to come. And we have rostered people that actually, you know, come in from 7 o'clock in the morning, just to answer this call on the two, on the three landline and the two mobile or cell, yeah, and one Voda. And from the findings and the analysis, there's quite an increase on marriage problems. And I believe it's always there, but now when they know that there is a forum that they can call for help and prayers, and these are the ones we know because they've taken the time to call in and, you know, ask for prayers. But there may be some, you know, they're not calling anybody. They're just trying to fix it on your own. And you may be one of the ones listening to us this morning as well. And marriage, from what it was like in our days, 1984, I could say, 38 years ago, the meaning of marriage is totally different to what it can, you know, what it has become now. Yeah. And the marriage from my parents' days is totally different from when we got married, on how they value married life. And the do's and don'ts that you don't even talk about, but you know, it just, yeah, it comes naturally. And when it comes our time, like nearly four decades ago, it was different. And now it's totally different because of the, you know, how we evolve from one lima to another and another life to another life. And not only that, and the contributing factors around us, eh? I mean, the change is there. Not only in Fiji, it happens everywhere. And you can also be testament to this for those of you that are listening outside Fiji. Vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai na veivanua tani. Na noda bula vakawati. Na kena duidui, mai na gauna era vakawati kina na noda itubutubu, yaco mai vei keda, qo sa duatani sara. Na value ni vakamau i liu, se vakawati i liu, when somebody commit adultery, it's like a big thing. You know, it's like the unforgiven sin. Or, and, yeah, it's hard to forgive that because of the closeness, like, one-off kind of thing, yeah? But now, it's like normal. Some get married today or, you know, by next week, they are already out there doing their own business. And some still today, they have their family, they have their children, but they still have their mistresses or their you know, lasu i tuba, all over the place. And then there's no issues. It's like normal. It becomes normal. The society has made it normal, because not only one is doing it, like nearly every second person or third, for that matter, you know, have the tendency to do that. And the environment in the workplace and also in family, community, and even in the church, has sort of, you know, toned down to a more casual atmosphere that has made this kind of relationship or kind of, yeah, attitude, survive, or manifest, you know, to be what it is. And it's not something that we can fix, I believe, but it's, you know, it depends on the individual. Like for us, for our marriage to work, it's not for the church or for our family, it's us. It's the choices I make, or the thinking and the attitude of my life, and it's also the choices of his life. So your marriage, there may be contributing factors that come in from the family, or come in from, you know, work places, or maybe some of you, your husband or your wife, you know, it's outside Fiji or living overseas while you're here. It can be the separation, it can be the distance. There can be a lot of contributing factors, but it depends on the individual. When you trust and you know this is the package you have for your marriage and you know you love your family, there are certain things that regardless of what you go through, you will never, you know, give up that because you value your family. And that value is not only by word or to be mentioned to say, "Oh, okay, that's my husband. Oh, that's my wife. Oh, that's my family." So it's not only a word and a descriptive, you know, word, but it becomes, you know, a verb, like a doer, like you own it, which means that you are willing and ready because you love your family or you love your spouse, you're willing and ready to, you know, to stand up and fight for it and see and check that it works. And I believe, you know, when we are talking about marriage this morning, it's quite common in a lot of families that they may be living just inconvenience because the children are there, but it's, you know, love lost. There's no more love in between. And some of us, like, we're reaching, like what I said, we 38 years, 2 years, you know, for us to reach four decades of our life, of our marriage life. And some of you are just so new and so young in your marriage life, maybe 2, 3 years, but you're already going your separate ways, because the resilience that we used to have before is no longer now. The patience it takes for you to sustain your marriage. And the attack to the marriage, because we believe we are also Christians and we serve God. And we believe every marriage is ordained by God, and God allow every marriage. So it's not a fluke, or it's not, you know, just a coincidence. No, it's something that we believe that God bless you or create that marriage to work. And when you have it, you look after it. You will value each other. And the devil or the circumstances around you will always try to attack. It can be through your workplace, it can be the friends that you keep, it can be the secret things that you keep. So at one point, we were sharing about the oneness in marriage, which means, like, when I come in, I come from a totally different setup. My life is so private. I don't go to my auntie's place, or nor do I know them. And I know them by name because most of them are in the village. And I know my uncle, but I was not brought up in a normal iTaukei upbringing that you can run to your uncle, you can call Nalailai or call Nei and Momo. Mine was totally different, very private. It was always my Na and my Ta. It was always our family. And we may have visitors that come in every now and then, but it was very close-knit, just us. And I got married to a family, like for him, when he comes, he comes from a big family, and he, you know, extended family. He lives with his extended family, and he comes from a sibling of 12. And our life totally, you know, it's totally different. But to make that work, I will need to, you know, give up some things of my life, and he has to give up some things of his life, to try and make it work, for us to come in agreement. Okay, you know, this is the way to go. I really don't like the way you do these things. And he will tell me, I really don't like the way you always talk this way. Vocalize our differences so we can work towards, you know, come in agreement on something that we can agree to make our marriage work. Because if we don't, then I will always stand with what I feel and I know it's right, because it's the way that I was brought up, as well as him. And if we stand on what we believe in and how we have been brought up, I believe you wouldn't be here today, sitting, talking to you 38 years after being married. It's a give and take. And that is for most marriage that are listening in today. E so vei keda da lako mai na matavuvale, duidui sara na noda isususu. Ena gauna da qai mai vakawati kina, vakadredre me da ciqoma se me da biuta laivi eso na ka e matau vei keda. Eda na rawa ni katuba tiko i vale, veiba tiko i vale, rawa ni same thing you're talking about, same thing you're having your fights over, but yet we don't take the time to say, okay, we've been fighting over these things and talking about this same thing nearly all the time. And like 10 years ago, we get the realization for you to say, okay, if we are fighting and continue to have differences over this one issue or few issues, maybe it's time for me to relook. And, you know, one of you need to give in to make that marriage work. Yeah, I want to kick it off with that. Eh? Yeah, I believe our parents, now our time, we base our marriage on love. When we talk about love, you know, love, closeness, fellowship, you know, give and take, forgiveness. We base our coming together that we love one another. But I believe nowadays the attraction is more physical, promotion, identity, sex, status. Look, yeah, it's based on something that can change. Yeah. No, it changes. Eh? Maybe something of the outside. Eh? Like for us, when we got married, 1st of November 1984, it based on love. That means trust, forgiveness. It takes two good forgivers to go through the hills and the mountains of challenges of marriage, eh? And also the give and take, the confessing and be transparent to one another. And nowadays, the patient is no longer there, like the right, individual right comes in. While we supposed to be based on godly values that last forever, and the marriage too will last forever. But if we base it on something that changes, then when thing changes, our marriage Shaken, eh? Yeah. is changed. Yeah. Because we base it on the thing that changes. Yeah. But if we base it on God, which does not change, I believe that's why marriage survive, because any marriage, whether good or bad, church or non-church, Fiji or overseas, we will face through the same thing. Same thing from our workplace, our friends, our relatives, our neighbors. The same thing that attack marriages, regardless where, when, how. It's the same thing that attack all marriages. Now, it depends on the man and the woman, how to handle those barriers or those attacks that want to separate the oneness that you are talking about. And it's very important. It's very, very important because today I was talking to one master that's in Holy Trinity, you know, way, way back, and saying before, maybe only a small percentage of children in the class will come from broken family. But 3, 4 years ago, when we were talking, he said, but today it's normal that, you know, more than five, six students in a class, yeah, in a class that comes from broken marriage. Now, then we look back to marriage life, eh? And nowadays people like, because of the right that we have, Yeah. No? And I believe, like before, like what I said, the resilience was more, eh? Like, say, if you do something, I'll say, okay, you know, I forgive you, you know, like it's always there. But now it's like, okay, as soon as you do that, like the patience. Yeah. And because love is patient, which means that we are not 100%, eh? Yeah. We tend to make mistakes. We are not trying to, you know, justify the fact that errors were made or mistakes were done. And as and when, like before, like what I said, we can hold on, whatever it is, no matter how bad it is. You know, your husband can have his affairs, or woman can have their affair, but there's always, like, a tendency to forgive and to try and move on because you have the children there, right there. But now, we see, like, if it doesn't work, even if you have a slight differences, it's like, okay, you know, to hell with a lot of things. I'm going to go this way. I'm not going to be sitting here and allowing you to walk over my life. And, like, the patience now is no longer there, which creates a lot of broken marriages. And it's sad because most of these couple, they love each other. You know, they love each other. And they came together in the first place because of that love. And one small thing that happened, because they cannot forgive, they're willing to let go. So they go their separate ways and they go and try and find partners, but indirectly, like in their heart, they had, yeah, they had something special for each other. But because of that unforgiveness, or because of, you know, impatience. Yeah, and feeling betrayed, I think that's the correct word. You know, when you really, really love somebody, and you trust that person, and when they do otherwise, and like you talk about everything, you say anything, like you can, I mean, you can be yourself with your partner. That's so normal. I mean, we've been married for the last 38 years. And there's a lot of things that nobody else knows about you, but your husband or your wife knows about you. That's how close marriage can be. And when one of you does otherwise, you know, look at another woman or start texting that woman, or that woman looking at another man or having a relationship or having coffee and without telling the husband, like you begin to, you know, hide those secrets from each other. And when that happen, when you come back home or when, you know, that, when you find out, you will try to make it work, regardless, because you see the faces of your children. But now, it's like you couldn't care less about it. And you can leave, because out of anger, you can just leave your husband or your wife with the children and you just walk away. And like what we mentioned from the beginning, we have this Miracles to Happen program live on TV. And we also have callers calling in the throne room on these available lines that is usually crawl under the screen. And there is a lot. And before, majority of these callers used to be women in gender. And now it's surprising, men are as big, the number is as big as women, which means not only before we used to feel the same thing that is done by men. They seem to be the only one having affairs. And even the society has made it that way, that even men, if they commit affairs, it's nothing, you know? Like, the emphasis is not really there. But when a woman does, it's like, you know, you feel condemned, feel intimidated. It's like you're being looked down on. And so when that was happening, now with the callers coming in, men are calling in for their marriage, are calling in because the women are leaving home, the wives are leaving home. And not just leaving home, going to their parents, they're leaving home to go to another man and starting new families. So I would say it's quite worrying because of the rate it has gone to. And with our, you know, yeah, analyzed figures, we have one of our senior pastors, his name is Osea Rasea. When he does his analysis, and he does it every week, it's amazing. The highest is always on family, with marriage as one of them. So as you're listening today, like what we mentioned initially, I don't know how hot your marriage is, how many years you've been married, and the trust within or between you two, or the, you know, mistakes made, and, you know, when you come in, you really love each other, you dote on each other, you do anything for each other. And then as you go by, because you already, you know in your heart, "This is my husband or this is my wife." And you go your way, go to work. So you are surrounded by people in your workplace or even the community or even in the church. You know, there always a lot of assumption that the church is safe. We go to church, we actually lead a ministry. And I'm always emphasizing to our leaders and speaking to New Methodists as a whole, The church is not here to save your marriage. And when you come to church, it's not going to save your marriage. It's you individually that you need to have a relationship with God and work on your marriage. You know, it doesn't mean you're going to church, your marriage is safe. No. When you're going to church, you're serving God, and your life that you live is going to save your marriage. And don't come to church to hide. You come to church to learn and see how you can take back those teaching to help with your marriage. And that's one, you know, a few things that we've been sharing since this program started. Our relationship at home, the things you can help up at home for men, women, the duties at home, the responsibility, all those things, they are contributing factor to make your marriage work. Because lack of each, or lack the contribution, or lack of help, it creates that break within you that you don't want to say anything, but it's sort of like really hard on your heart. Indirectly, you're trying to say, "Okay, you know, I'm married to this man, or I'm married to this woman, and they don't seem to help or do anything to help me with this family that we've created together." And somehow in your heart, even though you're staying together, it's like you're living on your own. Because the responsibility, accountability, anything and everything about your family, it's only and always you. And even though you're staying together as husband and wife, but they become just a number, and they become just one of the member of the family. But the responsibility, the thinking, the planning, the taking ownership becomes solo. And when we are not careful, those things can be contributing factor to separate ways of a marriage. Because one day, if you're not going to church or feeling accountable, one day you'll wake up and you say to yourself, "What do I really need him? Do I really need him, or do I really need her? Like, I've been living my life without her or without him. Like, they may be staying with me, but they're not doing anything to help with my family." So you begin to entertain those thoughts that you can live without them, because they're there but not there. You know, so those are things that we don't want to talk about, but I want to bring it up to the table today. It's a family table talk, to talk about it, because you can be there, but it's good after this session, marriage life or couples, maybe you should take this moment just to review your contribution to your marriage. What are the things you help out at home with? I'm a woman, and like what I said, we've been married for 38 years. And I'm not only a mother, I am a grandmother. I have seven grandchildren. And I'm not only a mom, or a grandmom, or nana, but I also work, which means that I need to organize my life to go to work every day. And not only I work, but I also have a church to go to, and not just a church just to go and attend a service on Sunday, but I have a church to organize its administration and also help in organizing what needs to be organized. So with all those things around my life, I still need to make my family work. I have to find time in every moment. I can be with my youngest grandchild and be a nana, and be a nana to my eldest grandchild, who is 17 years old, and also be the mother-in-law to my daughter-in-law and my son-in-law, or to be the mom or to my son or to my daughter, and to be the wife to my husband. So with all those roles that I play, I will need to be mindful of the fact that at the end of the day, I need my family together. At the end of the day, I need this church organized. At the end of the day, the company that I work for needs to have certain things to be achieved by the end of that week or by that particular day. So why I'm sharing this with you, you have your life. You have things that are there that you cannot run away from, responsibility and accountability. And for me, a little help offered, even in the office, when somebody come up and take away a little portion of my work, boy, my heart is so grateful. And I have a daughter-in-law, because I only have one son. She looks after our dinner. She cooks our dinner. Whatever is lacking, she goes out of her way to do that. And when we come home, the dinner is ready. And that help, I am grateful. And my grandchildren, they are allocated duties. We do up roster. So every morning they do their duties. 5 o'clock they're up before they go to school. And on Saturday, it's like a thorough, thorough, thorough cleanup. No, whatever roster you've been rostered, the duty that you've been rostered to do, today is thorough. So this morning when we left home, it's the sound of vacuum cleaner, a sound of, you know, like all those spring cleaning that happens every Saturday when it's your duty. And for me, I am really blessed. When I see that and I feel that, it makes me have space and enjoy my family. Because the responsibility and the chores that I used to lug on my own, that can be so depressing at times and very burdened with everything else, that sort of like take away the joy of my life in enjoying my family and enjoying my marriage and enjoying the person that I am. And I want to share this because you can be a couple listening to us today that you may not know that that's what your wife is going through. You may not know that's what your husband is going through. Or for us working moms and our husband stays at home. Like you just up and go, come back and say, "Can you cook that and that? Can you just clean? Can you just look after baby?" And you come in the afternoon, like, you know, with no acknowledgement. On a whole day, your husband stayed home to be able to keep things together and keep your family together while you can go and work without worrying about anything that is happening at home. So those are the contributing things for us, I believe, that can make a marriage work. It's not just marriage by name or you're being married to, and marriage when you come in on the first year is totally different because you have no other responsibility, nobody else there. You have eyes for each other. You have all the time dedicated for each other. But when children begins to come and family and responsibility begins to pop, you know, pop into a marriage, then that becomes a change. And some of us, we haven't accepted that change, and that is why some marriages are not working. Women, very easy to change because it becomes your responsibility.